Ацӕргӕ адӕмы хӕдзар-интернат Узӕлд-ы уыд психологон дискусси Сила улыбки, зӕгъгӕ. Сарӕзта йӕ уагдоны администраци. Йӕ архайджыты хсӕн уыдысты нӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрады минӕвӕрттӕ, психологтӕ, хӕдзары чи цӕры, уыцы ацӕргӕ адӕм ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институты психологийы факультеты студенттӕ. Мадзал аразджытӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон психологон фӕлварӕнтӕ. Дискуссийӕн йӕ сӕйраг нысан у йӕ архайджыты психологон уавӕр хуыздӕрырдӕм аивын. Абоны мадзал сарӕзтам, цӕмӕй адӕмы психологон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнӕм, уый тыххӕй. Ӕмӕ архайдзыстӕм, цӕмӕй дарддӕр дӕр ахӕм мероприятитӕ нӕм уа фылдӕр, фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм мероприятитӕ сты пайда куыд нӕ хӕдзары цӕрджытӕн, афтӕ ӕппӕт адӕмӕн дӕр.